Mabuza a re ditherisano tebang le morero o di sa tswela pele. A re setlhopha sa borongwa seo se tlhomilweng go mekamekana le mathata a Eskom se tsweletse go dira ka natla. Mabuza a re go fitlha ga jaana go setse go fitlheletswe dibilione di le 4 tsa diranta tseo di bonweng go tswa go mafapha le bomasepala ba ba kolotang Eskom. Motlatsa moporesidente o boleletse bathei ba molao gore mathata a Eskom a matlole a etegediwa ke mafapha a puso, bommasepala le batho bao ba sa dueleng sekoloto sa bona sa motlakase. Setlamo se sa motlakase se santse se kolutiwa dibilione di le 20.5. Mabuza a re puso le Eskom di santse di lebeletse mekgwa mengwe ya go leka go fokotsa sekoloto sa Eskom. A re go ya ka maitemogelo a bona go bonala fa setlamo se sa motlakase se ka kgona go ikemela fa se ka kgona go rarabolola mathata a sona a sekoloto ka katlego. Go le jalo ditokololo tsa palamente tsa re bonwenwe go sa dire tiro e e thapetsweng ga mmogo le go thapiwa ka botokololo jwa sepolotiki ke sebako sa mathata a Eskom.